Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua wa mơdôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Găp đing hmư̆ mơ̆ng sang đung săp blŭ mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar lŏn ala. Snăn drei jing anak Đêga dôk hlăm dap ngư lŏn ala dap ngư drei ti Tây Nguyên. Snăn ênuk anei knhal tuč leh drei ƀu thâo kral ôh jăm ta klei kăn truh ti anăp anei. Snăn brei ih hmư̆ săp Đêga hĭn ih hmư̆ săp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tui si kâo ƀuh hlăm hdruôm hră Bruă Ƀing Kna kdrêč 5 lan 29. Ñu čih snei hlăm klei Yuăn: Thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Ƀiădah drei anak Đêga dap ngư Tây Nguyên, đuĕ nao Thái Lan, đuĕ nao hlăm čar Canada, Phần Lan, hlăm čar Mi. Ƀiădah ƀu hmư̆ ôh klei anak Đêga drei djŏ mthưr, msĕ si săp Y Duen, Y Mut, săp ayŏng adei drei msĕ si phung krŭ, čiăng khul hjăn. Msĕ si săp Y Duen iâu mthưr klei kơ nao ur driâo, ƀiădah ƀu hmư̆ ôh, ƀiădah hmư̆ săp Yuăn. Si ngă klei anăn djŏ mơ̆ hĕ? Drei đăm wơr ôh drei anak Đêga dap ngư Tây Nguyên. Drei thâo kral ôh hlăm ala čar dap ngư Tây Nguyên drei, anei hĭn kơnuk kơna ñu pô kiă kriê. Drei ƀu thâo kral ôh ti anăp anei si ñu jing. Ƀiădah drei hmư̆ leh ti ala čar Mi hlăm anăn kpă kơ pul. Pul tal sa msĕ si drei ƀuh phung ană čư̆. Drei hing ang leh kơ Sơr Kơk ƀiădah ñu ngă leh. Hruê 9 mlan 1 thŭn 2019. Ƀiădah kơnuk kơna Mi ăt công nhận leh mơh. Msĕ si kơ pul Y Mut. Hruê kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tŭ jak ñu pia. Leh anăn phung pirat hruê mtuh phao ktuang hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Ƀiădah amâo djŏ ôh, arăng tŭ ư leh, yuadah klei anăn amâo djŏ pirat ôh. Kơ pul tal tlâo, msĕ kơ pul Ama Čăm. Ƀiădah ñu đuĕ nao mơ̆ng thŭn 2002 leh. Ƀĕ dua dih. Snăn truh kơ anei. Leh kơ pul tal pă, drei ƀuh kơ pul Y Quynh, ñu pia người thượng vì công lý. Snăn kơnuk kơna gĕp tŏ lĕ phung pirat. Anei hĭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mbĭt hăng kơnuk kơna Thái. Pôlis. Tiŏ ksiêm, tiŏ dlăng. Čiăng mă Y Quynh. Snăn jih jang bruă anăn ñu lač kơ Y Quynh msĕ si pô akŏ kơ klei hruê 11 mlan 6. Ƀiădah jih jang bruă anăn arăng msĕ si chứng minh. Lu pô hlăm chứng minh msĕ si tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, BPSOS, leh mnuih ñu pia răng mgang phung tị nạn. Hưn dah mơh klei kơnuk kơna tiŏ ngă kơ Y Quynh, Y Quynh sa čô mă bruă kơ ñu pia người thượng vì công lý, amâo mâo sa mta klei soh sat ôh. Wăt kơ Nguyễn Đình Thắng, kơnuk kơna Cộng sản ăt kiện mơh, lač kơ gơ̆ sa čô mnuih ñu pia anăn mgang kơ phung tị nạn. Kyuadah phung tị nạn jing mâo msĕ si Nguyễn Đình Thắng yơh, mâo pô mgang. Snăn jih jang klei anăn kơnuk kơna ñu kčŭt nao hruê čiăng brei drei djiê. Msĕ si klei djiê anăn msĕ si klei djiê kơ arăng amâo tŭ ư ôh drei sa čô mnuih tị nạn. Snăn yơh. Drei thâo kral ôh mông anei ti dap ngư Tây Nguyên. Mă ta ala dap ngư ti Hà Nội. Đăp năng yơh, đăp năng yơh, drei ƀu thâo kral ôh klei anăn srăng ñu truh klei blah ngă ti anăp anei, drei ƀu thâo kral ôh. Anăn drei brei anak Đêga drei êlâo hĭn drei hdơr kơ drei pô anak Đêga, pô lăn. Snăn drei jih jang drei mă bruă, drei ru ƀuôn sang drei, đăm ru hmư̆ ru ôh kơnuk kơna Cộng sản blŭ sat, ngă sat kơ djuê ana dap ngư drei hlăm čar Tây Nguyên. Snăn klei Y Mut ñu lač anăn tơdah kơnuk kơna ƀu brei ôh lăn ala dap ngư drei, drei srăng nao hăng klei hlơr. Snăn klei hlơr anăn drei ka thâo kral ôh. Ti hruê ñu truh. Msĕ si drei ƀuh bruă Ukraine. Đăp ênang, đăp ênang êlâo kơ hruê ñu tôm kơ phung hăm tổng thống Putin. Ƀiădah mlan êdei si ngă klei Putin ñu pia anăn xâm lược, phát động chiến dịch đặc biệt. Ƀuh mơ̆, truh kơ anai tŭm thŭn êgao mơ̆ng thŭn 22. 22 dih truh kơ anai. Laih ka mâo hrơi, dơi thŭn ka mâo hrơi mlan msĕ si phung Palestine, msĕ si arăng pia anŭn Hamas nao tấn công čar Israel. Laih anŭn Israel phát động, ƀing kơdơ̆ng wĭt blah wĭt. Mơ̆ng anŭn truh kơ anai, ka mơdơi ôh. Snăn drơi ka thâo krăl ôh msĕ si mơnê kơkiêng, hrơi ñu truh tian. Drơi ka thâo ôh kơ ala dăp ngư Tây Nguyên, wơ̆t kơ ti Hà Nội. Dih bil ñu truh. Trung Quốc ăt lŏ ăl mơ̆n anai. Kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Campuchia ăt ăl mơ̆n anai. Yơh. Kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anai hĭn ñu pia anŭn anak, msĕ si Hun Sen anŭn, Hun Manet. Ñu srăng pơ̆ ia. Ia anŭn msĕ si ia krông anai, ia ñu pia, ia Yuan pia sông Mekong anai. Ñu srăng pơ̆. Laih anŭn ñu pơ̆ ia anŭn si ngă. Đảo, ñu pia đảo anŭn. Laih anŭn si ngă ti ala dăp ngư Việt Nam srăng khut ia. Mâo klei mơ̆ ƀu ñu ƀu, tơ thâo krăl ôh. Anăk Đê drơi kơnơ̆ng čang mơ̆ kơ Yuan. Ih ƀuh mơ̆. Laih anŭn phung Hmông kơnơ̆ng čang mơ̆ phung Yuan. Laih phung Việt Nam Cộng Hòa kơnơ̆ng čang mơ̆ phung Yuan kơnuk kơna Cộng sản anai. Ƀiădah si ngă drơi lĕ. Mă bruă lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si Rơlan Lăm. Hrơi ti Thái Thái anai si ngă. Kâo yơh pô khua prong. Ñu pia an ninh trật tự. Si ngă. Ƀuôn sang drơi mpŭk msao dih hĕ. Hmâo ôh ƀuôn sang drơi čang sa klei ngê tăp đơr, Yuan pia anŭn công lý. Bi Yuan ñu pô, phung anak cán bộ ñu pô nao hrăm du học nước ngoài. Nao hrăm kơ klei ñu pia, klei hrăm hlăm čar tač rơngiao. Pơ anak ƀuôn sang anŭn nao hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh anŭn, tư tưởng ñu pia anŭn bảo thủ anŭn. Laih anŭn prăk ƀuôn sang anŭn, gom gŏp ñu pia anŭn gŏp anŭn ŏng thuế anŭn, čiêm anak čô ñu lăm tơm ƀơ thâo ao ñu. Anŭn drơi ƀuh, kơnuk kơna ñu mâo mâo sa klei ngê ôh. Tơjuă. Ƀuôn sang drơi Yuan pia anŭn ăn không ngon ngủ không yên. Huă mơnơ̆m ia, huă sei kĭn kơma mơnơ̆m ia kĭn rô. Pĭt kĭn, dŏ kơ ĭt pĭt kĭn đao. Dŏ nanao klei rŭng răng. Ñu pia ala čik bruă kĭn mâo, ala ngă hma mâo, ala pla kơtơr kĭn mâo, ala mdơ̆ng sang kĭn mâo. Ƀuh mơ̆. Snăn jăk hĭn drơi asăn asei mlei kơ djuai ana drơi. Hĭn kơ asăn mlei, asăn asei mlei kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn hdruôm hră Aê Diê ñu čih hlăm Truyền Đạo trích 6 êlan 2 snei. Hlăm klei Yuan ñu čih, có một người được Đức Chúa Trời ban cho sự giàu có, của cải và danh vọng đến nỗi người không thiếu bất cứ điều gì lòng mình mong muốn. Nhưng Đức Chúa Trời không cho người ấy được ấy hưởng những điều đó mà lại cho một người xa lạ khác hưởng. Đó là sự hư không, một tai họa đau thương. Snăn ih hĭn kơ ƀuh tơlơi dăp ngư Tây Nguyên drơi. Anăk Đêga drơi mâo ru ôh kơ anăk Đêga drơi. Ƀiădah tập trung về anŏ Yuan về kinh tế, xây dựng cơ sở hạ tầng. Cơ sở hạ tầng hă ngă, cơ sở hạ tầng, cơ sở hạ tầng cá nhân, tức là gia đình. Laih snăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn. Ñu ƀu lu rŭng răng ôh, ƀu lo lăng ôh kơ ñu pia anŭn xây dựng cầu cống, ñu pia anŭn bệnh viện, nhà trường, laih anŭn cơ sở hạ tầng kơ ƀuôn sang drơi. Ñu xây kơ ƀuôn sang ñu đôč, ñu xây gia đình ñu đôč, ƀuh mơ̆. Ñu ngă čang, ñu ngă čang kơ, ñu ngă khua, ngă mua, ñu čang kơ đĭ jar pơk sang ñu, mâo mâo đĭ jar msĕ si kơ Yuan drơi ôh. Sat jơ̆ ngă, drơi ka thâo krăl ôh mông anai. Drơi asăn asei mlei kơ djuai ana drơi wĕ. Ñu mâo lợi hĭn drơi asăn asei mlei kơ ƀuôn sang kơnuk kơna Yuan. Yuan gơ̆ djŏ kơ asăn asei mlei ƀuôn sang gơ̆. Gơ̆ đe mâo lợi ích ñu pia mă lŏn ala drơi brơi kơ djuai ana ñu. Pơ drơi anŭn djuai ana drơi. Anăk Đêga dăp ngư drơi, laih mă bruă kơ Yuan. Ih ƀuh mơ̆, thâo jing mơ̆, msĕ si Y Lương anai. Ih ƀuh mơ̆. Lu pô đăm lĕ Y Lương anai ôh, lu pô anăk Đêga drơi. Mơ̆ng thôn, ñu pia ƀuôn sang truh kơ mă bruă kơ xã, kơ huyện, kơ tỉnh. Jih jang mă bruă msĕ si drei ƀuh Y Thông mă bruă kơ Yuăn mơh. Laih anŭn ƀu hmâo tơlơi tơm juă ngă sat ôh nao khưm dah kơ čar Mi dih. Tơlơi đăp năng yơh, tơlơi čar dăp ngư Việt Nam. Ti Tây Nguyên ƀu hmâo ôh. Hlăm anŭn ñu kiă kriê hlăm 10 tỉnh, ƀu hmâo. Msĕ si asâo ñu groh đôč, ñu tiŏ đôč hlô, ƀiădah ñu ƀu ƀơ̆ng ôh asar kơđeh. Ñu ƀơ̆ng nung klang, klang kĭn mô lŏ ayŏng adơi. Snăn tơlơi kâo čang, ăm či Yuăn pia anŭn chắc chín, chắc chín drei săn asei mlei anăk Đêga drei, xây dựng anăk Đêga drei. Tơdah drei djai hơtuh thŭn adai, hơbâo thŭn adai, mơ̆n adai, anăk čô, djuai ania drei dăp ngư drei Tây Nguyên ñu hơdơr mơh kơ drei. Ơ phŭn dô pô anai, ơ phŭn dô pô dih msĕ drei ƀuh Y Thu Kơnŭl. Ñu sa čô mơnuih. Ñu yơh ƀing anăn djŏ ia hmam dê. Laih si ƀuh drei Y Pham Êñuôl, khua anăk Đêga drei. Ñu yơh, ñu pia anŭn mơnuih sáng lập. Laih tal dua mơnuih ñu pia anŭn kế thừa Yuăn pia Sarkơk. Ƀiădah jih jang ƀu mă. Ñu djai tŭ mơh. Ƀiădah hlăm tâm trí Yuăn pia, hlăm tâm trí, hlăm tơlơi mĭn đơ phung čang mâo tơlơi êngiê anŭn. Phung anŭn lĕ ưu tiên hàng đầu. Mơ̆ mơ̆ wơr ăm msĕ si hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 phung năm nah ti anŏ xã Ea Tiêu hăng Ea Ktur anŭn. Ñu tŭ tơlơi anăp ñai dŏ sang mơnă war, ƀiădah đơ phung krŭ, đơ phung čang lŏn ala, dŏ wah lač nanao mơh, mơ̆ mơ̆ wơr ôh kơ phung tơ ñu. Ƀiădah phung tơ ñu sŏng, phung tơ ñu mâo ai tiê, sŏng phung tơ ñu săn asei mlei. Drei mơ̆ dưi săn asei mlei ôh ƀu mâo. Ƀiădah phung anŭn si ngă msĕ si arăng yăt lĕ tơlơi kơ đaŏ Yôsep. Ênuk ñu nao dŏ sang mơnă, ñu pia anŭn, ênuk anŭn ñu pia anŭn đuaĭ trŭn yơh, mĭn dah. Yua ôh ih mông anŭn ñu pô kiă mơnă, laih ñu đĭ đĭ, ñu đĭ đĭ. Snăn drei ƀuh. Snăn Jrai New Free, mdưh mdai, tơlơi yăt lĕ, anai lač jăk ayŏng adơi lu.